money. Sä vaatat telepöystä. Hyvä. No niin, sõbrad, tere kõigile. Ilusat hommikut. Vai siia poole. Aha. No niin, natukene on veel aega. Nii, 2-1 minuut. Ja siis saame alustada Weekend Fit tunniga. Liigume palju, veesam, maasam, ristam. Saab põhilised aeroobika põhisammud. Ja lisan juurde ka natukene jõutrenni. Aina, jõudu. Laaja läheb meil siis hanteid. Ja Matti, kui sul ei ole hanteid, siis võid ka võtta veepudelid ja meie FitLife, armas FitLife, rendib ka välja vahendeid, kui sa tunned, et sul on midagi puudu, näiteks hantid ja hirmselt sa tahaksid, siis see on täitsa võimalik. Võid saata meile kirja tartu@fitlife.ee. Nii, võid ka kirjutada meile Facebooki, mis iganes, võtta meiega ühendust ühesõnaga. Võtta. Ühesõnaga, mina olen valmis, panen nüüd teise muusika, sina juba sätti, õnne. Üks, üks. Üks, üks. Üks, üks. Üks, üks. No nii, me võime vaikselt alustada vist. Oled sa valmis? Marsi parem. Siiruta ennast pikaks, pikaks. Mõnusalt. Ja üks veel. Ja õla. Tõmba eest taha. Eest taha. Tule veel. Jätka, neli veed, neli, kolm, kaks, üks veel, ja siruta pikaks ja alla, tule veel, siruta pikaks ja alla, kaks veel, siruta pikaks ja alla, üks veel, siruta pikaks ja alla, raskuskanne, sikkut üle, õlad paistavad, no nii, mõnu võeles. Ilus laupäeva omik. Päike paistab. Ja ees läbi. Suure hooga tõmba. Tule veel. Jälle üles. Sikkuta üles. Ilus. Neli, kolm. Ja uuesti ees läbi. Ees läbi. Väga hästi. Paneme keha käima, eks ole? Keha käima. Ees läbi viimased. Ilus. Siruta. Pikaks. Ja tagasi alla. Tule veel. Tõmba üles. Nõgus selga alla. Ja kumer üles. Tule veel. Alla. Ja üles. Jätka veel. Alla. Ja üles. Alla. Ja üles. Kaks veel. Alla. Alla.
ja üles üks veel. Alla ja üles. Marssi parem. Lihtsalt marssi. Pane jalad käima. Samas võid teha. Ei puutu üldse diivanil vastu. Õnne. Mõnuga marssi. Nõni. Saam juurde. Parem. Pane käed käima. Käed käima. Ja sõrmed üle. Suru käed ette. Ja. Neli. Kolm. Võta samm sääd. Kand vastu tuharet. Tule veel. Mõnusalt suurelt. Tõmba, tõmba. Viimased. Neli, kolm. Samm juurde käed. Sõrmed üles ja käed käima. Kuidas sul läheb? Ja, juba oled soe. Jääd ja soojemaks lähed, on ju? Raskus kanne, sikkut tööle. Pikkösi üle. Tõsta, tõsta. Eest läbi, eest läbi. Suure hooga. Neli, kolm. Saab tead, kant. Mõnus, on ju? Tule veel. Jätka. Neli. Kolm. Kaks. Kaks sammu kõrvale. Astu kaks. Ja tagasi. Astu kaks. Tule veel. Astu kaks. Astu kaks. Ja kui sa tahad jätka, kui sa tahad rissam, taga on risti säär. Tule veel. Mõnus rissam. Ja kui sul väga ruum ei ole, siis tee kasvõi väiksemalt, on ju, aga liigu ikka. Tule veel. Mõnuga suurelt. Jätka veel. Viimased. Üks kord veel. Edasi tagasi. Lähme edasi. Mambo kõrvale. Kõrvale ja taha. Kõrvale ja taha. Kõrvale ja taha. Neli veel. Neli. Kolm, kaks viimast. Üks viimane. Me jääme kuusa kaheksa. Mõnus suur kaheksa. Kas teeme tempot ka? Tule tempo. Viimased. Neli, kolm. Uuesti aeglaselt. Veel. Ja samasi tempo. Tempo. Neli, kolm ja me jääme. Sukeldu ette. Sukeldu ette. Neli viimast. Neli, kolm, kaks. Üks viimane. Ja jää kael ees läbi. Üks pool ja teine pool. Mõnug. See, kes seal diivani peal istub, tule ka nüüd püsti. Aina. Ja keskele ja lükka ette. Ette, taha. Ette, taha. Jätka veel. Neli veel. Neli. Kolm. Kaks. Üks veel. Tõsta ülad üles. Tõsta ja alla. Sõrmed ja alla. Neli veel. Neli. Kolm. Kaks viimast. Üks viimane. Samm juurde, astu. Suured käed. Käed käima, ja? Võta kaks sammu kõrvale. Kaks sammu kõrvale. Väga hästi. Kui sa soovid jätka, kui sa soovid rissam, tagant risti säär. Tule veel. Jätka sama. Üks tuleb veel. Mambo kõrvale. Kõrvale ja taha. Kõrvale ja taha. Tule veel. Neli veel. Neli. Kolm. Kaks viimast. Üks viimane. Kuusa kaheksa aeglane. Tõmba eest taha. Mõnusalt suured. Samasi tempo. Ilus. Uuesti aeglane.
tõmba suured. Ja samasi tempo. Neli, kolm, kaks, sukel vette. Sukeldu, siruta. Tule veel. Neli veel. Neli, kolm, kaks viimast. Üks viimane ja kae. Ees läbi üks pool ja ees läbi teine pool. Viimane ja keskel alla. Ja vaata üles ja vaata alla. Tule veel. Vaata üles ja vaata alla. Kaks viimast. Ja üks viimane. Õlad. Tõsta üles, tõsta üles. Ja marsi pane, marsi. Hästi, lähme edasi. Sambõl, lükka põlv üles. No nii, lükka mõnusad põlv üles. Suured puusarotatsioonid. Tõmba üle. Selg on hoitud, sirge ära kössi vaju. Aine. Tõmba üle. Neli, kolm, kaks, viimane. Sambõl, otse ette, sambõl. Eelus. Sambõl, diagonaalis. Põl ja vahetus. Põl ja vahetus. Jätka veel. Kui sa soovid, vastas käsi. Lükka vastas käsi üles. Tule veel. Neli. Kolm. Kaks. Vees on parem ette. Harki, harki, kokku, kokku. Harki, harki, kokku, kokku. Tule veel. Neli, kolm. Paneme käed ka juurde. Mõnusad suured. Mõnusad suured. Jätka veel. Neli viimast. Neli, kolm. Kaks viimast. Ja uuesti sambõl, otse ette, põl, põl, põl. Neli veel, neli, kolm, kaks viimasteks. Sambõl, diagonaalis, põl ja vahetus. Ja kui sa soovid, käsi üles. Tule veel. Viimased. Võta veesamme ette käed. Suurelt juhket. Tule veel. Neli viimast. Neli. Kolm. Kaks viimast. Põlvarvas diagonaalis ja mõnuse kükid. Istu alla. Jätka veel. Üles minnes. Jäta põlved pehmeks. Pinguta tuharat. Väga hästi. Kolmene alt. Kolm, kaks, üks, teine pool. Kolm, kaks, üks, teine pool. Tule kaasa. Ja uuesti vahetad. Ja uuesti kolmene alt. Ja üles. Teine pool. Kui lähevad pooled sessi, siis mis siis on? Üks kolmene veel. Jääd keskele kõik ühel jooned. Istu alla. Pinguta tuhaned. Tule veel. Neli viimast. Neli. Kolm. Kaks. Me jääme alla. Hoia. Lihtsalt hoia. Jälge, et raskus on pigem taga, mitte ees. Aine. Hoia natukene veel. Neli. Kolm. Üles ja marsi vasa. Marsi. Mõnus on ja. Neli, kolm, sambõl. Teine jalg otse ette. Lükka põlv üles. Hästi. Sambõl diagonaalis. Diagonaalis. Lükka põlv üles. Neli veel. Neli. Kolm. Kaks viimast. Me lähme veesammete, suured käed. Suured käed. Tule veel. Neli,
kolm , kaks . sa mõlm otse , pane tähele . vastas käsi , vastas jalg ja kui sa soovid , tõuka üles . tõuka üles . ja kui sa ei soovi tõugata , hüpata , siis ära tõuka . jätka veel . üles , üles , üles . neli veel , neli , kolm , kaks viimast . ilus , sa mõlm diagonaalis , põlv . vastas käsi , lükka üles . neli viimast , neli , kolm , kaks , vee samm ette , käed , suured käed , tule veel . neli , kolm , kaks , samm veel diagonaalis , kohe hüppa . tõuka üles , tõuka üles , veel sama , neli , kolm , kaks , viimane , vee samm ette , suured käed . veel sama , mõnuga ette , neli viimast , neli , kolm , kaks , viimane , põlvarvast diagonaalis , hükid alla , üksikud . ja jälle raskus pigem taha , istu tuhaga alla . jälgi , et põlved ei tuleks ette , onju . kolmene all , pöördega , kolm , järjest , teine pool . raskus on võrdsel mõlemal jalal , onju . tule veel . jätka sama , kolm ja vahetus , kolm ja vahetus , viimased , kolm , üks , kolmene veel , hästi , väljast juba otse ette , vaju . jälgi , et mõlemad põlved on täis nurgas , enam-vähem . puusad otse ja põlvvarvas ei tuleks sissepoole , kõik otse . tule veel . mida allapoole sa lähed , seda raskem on . selg on hoitud . tule veel . neli veel , neli , kolm , kaks veel , eks . üks veel , samm veel otse , samm veel . sirge alt taha , tõsta käed üles , jäta kand maha . tõsta , tõsta , ilus . kolmene üleval , kolm . ja vahetus , kolm . tule veel , kolm . üks , kolmene veel . me teeme algusest . väljaste otse ette , vaju . vahelduv jalg , vaju ette . tule veel . neli , kolm , kaks , oi-oi , kolmene all , kolm . ja vahetus , kolm . ja vahetus . üks , kolmene veel . vahenduv sirge jalg , juba taha , astu , tõsta . käed üles , kand jääb maha , eks . tõsta üles . neli , kolm , kaks , kolmene üleval , kolm , kaks , üks , vahetus , kolm . tule veel , kolm , üks , kolmene , eks . viimane algus , väljastad ette , vaju . mine nüüd natukene sügavamale , eks . veel sügavamale , vaju , vaju , kaks sama veel . hästi , kolmene on , kolm , kaks , üks , vahetus , kolm , kaks kolmest veel , kolm , üks , kolmene veel , ilus , vahelduv jalg taha , tõsta , tõsta , kõrge jalg , käed üles ja kandja maha , eks . tule veel , toeng jala , kandja maha . ilus , väga hästi , kolmene , kolm , kaks ,
Yksi. Lähetys. Kolm. Tule veen. Kolm. Yksi, kolme, veen. Häisti. Sami uuden. Kädette. No niin. Kuidas sulle läheb? Kas kõik on hästi? Ja. Suru kädette. Ja. Me tuleme samamoodi nagu mina. Liigu ette, liigu ette. Tule minu poole. Suru käed ette. Ja tagasi ka. Ilus. Viimased. Teeme veel eks. Ette. Ette. Väga hästi. Ja tagasi. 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 Viimased. Neli. Kolm. Ja põlved üles. Tõmba suurte kätega. Eks? Mõnuselt suurelt. Veel. Neli. Kolm. Kaks. Üks. Ette minek. Suru. Viimased. Kas või koha peal. Ja liigu taha. Suru. Suru. Ilus. Neli. Kolm. Kaks. Põlved. Suru. Suured käed. Mõnu kõne. Veel sama. Neli. Kolm. Kaks. Me astume harki kokku. Harki, harki kokku, kokku. Üllatus, üllatus, mis nüüd tuleb. Hinga. Kui sa soovid, käed juurde. Eks? Kui sa soovid, hüppega. Esimene variant. Teine variant. Käed üles. Ja. Või siis täitsa ilma hüppeta. Neli, kolm. Uuesti ette minek. Suru ette. No, kuidas sul läheb? Tagasi. Viimased. Põlve suru. Tugev jalg. Tule veel. Tugev jalg. Neli, kolm. Hästi. Harki kokku. Kui sa soovid, hie siia. Või ka ilma käteteks. Kui sa soovid. Või kui sa soovid. Suured käed. Loen kaheksa. Kaheksa. Seitse. Kuus. Viis. Neli. Kolm juhad on. Okei. Hästi. Laiharik. Kantpõlv üks joon, kui sa lähed alla. Jälge, et sa seljaga väga ette ei nähe. Me liigume alla. Alla. Üles. Hoitud selg. Kantpõlv, enam-vähem üks joon. Vaju alla ja üles, jah? Alla ja üles. Veel sama. Alla ja üles. Alla ja üles. Ja alla, kolmene all. Kolm, kaks. Ja üles. Kolm. Tule veel. Kolm. Üks, kolmene veel. Me teeme veel. Üksik, üksik. Ikka üksik. Vaju alla ja üles. Neli veel. Neli. Kolm. Kaks viimast. Hästi. Ja alla. Kaheksa pisikest. Ja alla. Mõnus vetrumine. Tule veel. Neli viimast. Neli. Kolm. Sada. Nali. Ja üles. Matti teine jälg. Vasak. Sam juurde. Suru käed. Sam säär. Tõmba. Tõmba. Neli. Kolm. Me liigume ette. Säärega. Ja taha. Tule veel. Ette. Ja taha. Üks kord veel. Ja taha. Hästi. Vaju alla.
ja teine pool. Põlvarvast diagonaalis. Liigu jälle ette. Ja taha. Üks veel ette. Ja taha. Samm juurde. Vaju alla. Vaju alla. Tule veel. Vaju alla. Viimased. Põlved üles. Tõmba. Tõmba suurelt. Jätka veel. Kõik hästi, jah? Jõuad ikka veel. Jõuame. Aha. Ja samm säär ette. Liigu. Ja tule tagasi. Uuesti ette. Ja taha. Ilus. Samm juurde vaju alla. Põlvarvas diagonaalis. Kõrvale. Tule veel. Neli. Kolm. Kaks. Ja põlve. Tõmba. Tõmba üle. Tule veel. Üle. Neli, kolm. Jälle põlvarvas kõrvale. Alla minnes. Kant põlv üks joon. Vaju alla üles. Ja lähme koos. Alla üles. Selg on hoitud. Käed ka käime, eks? Tule veel. Selg hoitud. Kant põlv üks joon. Aha. Natukene veel. Neli. Kolm. Üks veel, siis tulevad kolme. Seda on kolme rall. Kolm. Ja üles. Hästi. Kolm. Ja üles. Tule veel. Kolm. Üks kolmene veel. Üks ring on veel. Üksikud. Üksik. Neli veel. Neli. Kolm, kaks viimast. Me jääme alla, pisike all. Jää. Mine sügavamale. Natukene veel sügavamale. Ikka veel. Viimased. Neli, kolm, kaks ja üles. Loksuta jalad. Kui sa soovid, võta loks juua ja me võtame hattid või veepudelid. Eks? Nii. Hattid kätte. Saitsa, jah. Võtad kinni. Küünanuk 90 graadi ja marsi. Õlad võitud. Selg pikk, sirge. Kui veel läheb, saad diivani pealt istudes. Samm juurde. Kõrvale, alla. Kõrvale, alla. Küünanuk õlg üks joon. Kaelmik. Tule veel. Mõnus klassika. Jätka veel. Kaks sammu kõrvale. Tõmba ja alla. Veel sama. Kõrvale ja alla. Ilus. Samm juurde. Käed jäävad. Tõmba ja alla. Neli veel. Neli. Kolm. Kaks viimast. Ainult käed, põlved pehmed ja tõmba. Fikseeri naba, puhar. Tõmba ja alla. Veel sama. Tõmba ja alla. Kaks veel. Oi. Hoia üleval, hoia. Alla ja hoia. Hoia veel. Neli. Kolm. Kaks viimast. Üks viimane. Ja loksuta käe. Hästi. Marsi. Teine jään. Marsi. Samm juurde. Kõverda küünanukk. Vigäed üles. Jälle küünanukk õlg üks joon. Kaed vikkõlad all. Samm juurde. Käed. Tõmba ja kõrvale. Tule veel. Tõmba ja kõrvale. Sulu kokku. Väga hästi.
kaks sammu kõrvale, pane tähele. Väike, väike, kokku. Väike, väike, kokku. Eks? Väike, väike. Üks veel. Samm juurde, käed jäävad. Ilma väikseta. Jätka veel. Neli viimast, neli. Kolm, kaks viimast. Koha peal ainult käed. Kaheksa, seitse, kuus, viis, neli viimast. Neli, kolm, kaks viimast. Üks viimane ja vabasta käed loksuta. Hästi, kõik ühele joone. Kõverda põlved selgu hoitud diagonaalis. Jälgi kaela, et kaele läheks alla. Kõik ühele joone. Jälgi selge, et väga nõguseks ei lähe. Napakõrd. Tõmba nahit. Ja tõmba. Ja tõmba küünanuki taha. Naba nüüd kokku. Ja. Naba hoitud. Ikka surud. Sama siin. Kolmele. Kolm. Kaks. Üks. Ja alla. Kolm. Veel sama, eks? Kolm. Üks kolmene veel. Mõnus. Jälle üksik, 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 üksik. Neli üksikud veel. Neli, kolm, kaks viimast. Oi, oi, kolmene. Kolm, kaks, üks, tule, tule. Kolm, veel sama. Kolm, üks kolmene veel. Siruta selg, käed üles, lükka üles, kõrvale. Üles ja kõrvale. Ega sa veel väsinud ei ole. Ma loodan, et mitte. Natukene veel teha. Jätka sama veel. Kaheksa. Seitse. Kuus. Viis, ainult neli veel. Neli. Kaks. Üks veel. Ja alla, jälle kõik ühel joonel, selgu hoitud, mäletad. Ja tõmbed. Küünanuk hästi taha. Selgu hoitud, naba hoitud. Tõmba ja alla. Jätka veel üksik, ikka üksik. Tõmba ja alla, tõmba ja alla. Neli viimast. Neli, kolm, kaks viimast. Üks veel. Kolmene, kolm, kaks, üks ja alla, kolm, tule veel, kolmene, kolm, üks kolmene veel. Viimane ring, üksikud, ja tule üksik, üksik, tõmba, no kas selg annab juba tunda. Tule veel, viimane. Kolmene, kolm, ja alla, kolm, ja alla, tule veel, kolm, üks kolmene veel. Me siirutame selja ja suru käed üles, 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 sõlad all, kael pikk, tule veel, suru üles, viimased. Kaheksa viimast, tule. Kaheksa, seitse, kuus, viis, neli viimast. Neli, kolm, kaks, üks viimane. Ja pane hantid korraks käed äst ära. Loksuta sel, loksuta käed ja lähme edasi. Kui sa tahad, jätka hantidega või veepudelitega. Kui sa tahad, võid ka ilma. Hantid, pane risti. Mõlema käega kinni. Ja me astume kõrvale risti taha. Kõrvale risti. Kõrvale risti. Astu suur, suur seal. Ja lõkka pöödesse. Siruta selg. Astu kõrvale risti. Üles, alla. Tule veel. Mine täitsa sügavale. Tule veel. Väga hästi. Üks viimane. Põlvarvas diagonaalis. Istu alla.
ja keskele. Pingutu tuharat. Ja raskus jälle taha. Ilos. Kui sa soovid, tu käed üles. Seks. Vaju alla. Ja üles. Veel. Vaju alla. Ja üles. Veel sama. Vaju alla. Ja üles. Vaju alla. Ja me jääme alla. Vetro. Jälle raskus taga. Hoitud. Tule veel viimased. Neli. Kolm. Kaks. Üks. Üles. Astu kõrvale risti taha. Pööra. Tule veel. Siiruta ja pööra. Üles ja alla. Väga hästi. Tule veel. Kõrvale. Alla. Tule veel. Ikka sama. Neli. Kolm. Kaks. Teeme ühe viimase veel. Ja samamoodi põlvarvas diagonaalis. Ja me istume alleks. Vaju alla. Ja keskele mõnuselt. Pinguta tuhanet. Naba hoitud. Ja kui sa soovid, käed üles. Käed üles. Ja alla. Käed üles. Ja alla. Käed üles. Ja alla. Me jääme alla. Istu ja vetro. Väike. Väike. Tule veel. Peaaegu tehtud. Neli. Kolm. Kaks. Üks. Ja tehtud. Pane hantid või veetupudelid ära. Meil on väike liikumine veel. Matsi parem. Ma loodan, et sa tunned ennast hästi. Natuke liigume veel, siis lähme alleks. Hinga. Tule veel. Hinge sisse. Tule üks veel. Sam juurde. Käed käima. Okei. Me alustame mambooga kõrvale. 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 Käed. Shake, shake. Kõrvale ja alla. Tule veel. Viimased. Üks veel. Box step. Ristiruut. Oi, oi. Ristiruut. Ristirõpp. Tule veel. Neli. Kolm. Kaks. Üks veel. Ja uuesti mambo. Shake, shake ka. Mambo. Suured käed. Ükka sõrmed laiali. Neli veel. Neli. Kolm. Kaks viimast. Ja mäletad, see huvitav samm. Boksem. Ristiruut. Pane käed ka käima. Suured käed. Mõnuga mõtlen laupäev. Mõnus. Vaba päev. Päike paistab. Ja viimane kord. Alla. Alla. Kaks veel. Üks veel. Suured käed. Viimased. Ilus. Raskuskanne otse ette. Otse ette. Ette ja taha. Ja. Siruta käed. Siruta rindkere. Me läheme küljega. Lükka käsi kõrval. Suur tugev käsi. Neli viimast. Neli. Kolm. Kaks. Me vahetame jala. Otse ette. Siiruta rinkele. Ja käed kõrvale. Neli veel. Neli. Kolm. Kaks viimane. Ja küljega. Lükka. Selg hoitud. Ja vii käsi kõrvale. Aha. Me enam ei vaheta. Liigu kõrvale. Kaks viimast. Hästi. Samm juurde. Yeah. Samm juurde. No nii. Teine pool ka. Võta samm säär. Käed käima. Muud kui tõmbad. Neli. Kolm. Mambo kõrvale. Shake, shake ka. Mõnusad suured käed. Sõrmed laiali. Ja. Tule veel. Shake, shake.
kaks viimast. Päris viimane, bokstep risti ruut. Astu risti eest. Astu risti eest. Tule neli veel. Neli. Kolm. Kaks viimast. Me teeme veel. Kõrvale. Shake, shake. Kõrvale ja taha. Kõrvale ja taha. Mõnus. Neli veel. Neli. Kolm. Kaks viimast. Üks viimane. Bokstep, suured käed. Täitsa suured käed. Jälle mõtle sellele, et sul on hea olla. Katsu mõelda, et sa oled õnnelik. See tugendab sinu immuunsussüsteemi. Viimane kord. Mambo. Shake, shake. Kaks viimast. Bokstep, ristiruut. Suured käed. Viimased. Raskuskande. Otse ette. Siruta rinket. Siruta rinkene. Neli viimast. Neli. Kolm, kaks veel. Ja küljega. Viikesi kõrvale. Väga hästi. Viimane. Ja vahete pool otse ette. Viimased. Ja küljega. Lükka küljega. Kaks veel. Ja me pöörame otseks. Käsi üle pea. Üle pea. Üle pea. Neli, kolm. Loksuta jalad. Hästi. Okei, me lähme edasi. Võtame mattin. Ja ole ja võta hantid või veepudel ka lähedale. Kui sulle neid ei ole, siis pole kulla. Saab ka ilma. Paneme matti maha. Nii, natuke tahab poole. Okei. Tule põlvedele. Pane käed õlged alla. Ja jälgi, et sa vaju alla, et sa ei vaju alla, vaid hoitud oleks. Ranne õlgeks joon. Jälgi küünanuk, et sa üle ei sirutaks. Kergelt kõverdud, hoitud. Jälgi, et selg väga nõguseks ei lähe. Naba hoitud. Ole hea, too minu poolne jalg üles. Kõverda põlvest. Ja väike vetrumine. Jälgi, et sa läbi selja ei lähe. Kõik on fikseeritud. Kael selgeks joon, et sa ei vaataks alla. Kõik ühel joonel. Väga hästi. Mõnus tühare töö. Me läheme risti üle teise jala. Risti keskele. Risti keskele. Neli veel. Neli. Kolm, kaks veel. Ja kui sa soovid, siruta jalg. Risti ja üles. Risti ja üles. Tule veel. Neli viimast. Neli. Kolm. Kaks viimast. Üks viimane. Jätta jalg üles. Ja kõrvale. Kõrvale. Üles. Kõrvale. Üles. Jätka veel. Kaks viimast. Üks viimane. Ja alla põlved lahku varved kokku. Siruta korraks selga. Hästi. Teine pool samamoodi. Põlved otseks, ranne õlgeks joon. Küünanud kergelt hoitud, on ju. Kergelt kõverdud. Teine jalg üles. Ja vetru väike. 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 Suru kannaga üles. Varvas fleks. Tuleme. Neli. Kolm. Kaks. Me lähme risti üle teise jala ja risti kõverdatud jalg. Risti üles. Tuleme. Risti. Risti kaks on veel. Siruta jalg üles. Risti siruta. Risti siruta. Tule veel. Kaks viimast. Ja kõrvale, ja kõrvale, üles, kõrvale, üles. Tuleme. Kõrvale, üles. Kaks on jäänud. Üks viimane ja puhkus. Siruta. No nii, järgmine osa. Kui sa tahad võtta hantel või siis üks hantel või siis veepudel. Vaata, kas sa saad veepudeliga. Ole hea. Pane põlve õllasse hantel ja suru kokku. Varvas fleks.
käed õlgad all, sõrmed laiali ja küünanud kerged pehme. Ja kaen selgüksioon. Tõsta üles ja suru. Varmas fleks. Väike vetrumine. Väike vetrumine. Tule veel. Vetru, vetru. Ikka veel. Sama jalg risti üle teise. Ära siruta jalga. Õnne. Jäta kõverduks. Muidu hantel lipsab minema veel. Õnne. Risti keskele. Risti keskele. Ja üks ring veel. Väike, väike. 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 Neli viimast. Neli. Kolm. Kaks. Risti üle teise jala. Ja. Risti. Suru. Risti. Suru. Neli jäänud. Neli. Kolm. Kaks viimast. Üks viimane. Ja puhkus. Hantel ära. Ja siruta. Loksuta jalg. Ja teine pool samamoodi. Hantel. Keeran sulle külje, et sa näeksid mind paremini. Käed õlged all, tõsta jalg üles. Ja hakka suruma. Jälle kaen selgüksioon. Suru üles. Jätka veel. Lükke üles. Ikka sama. Väike, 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 väike. Natukene veel. Neli. Kolm. Kaks. Üks. Me lähme risti üle teise jala. Risti keskele. Jätka veel. Kaks viimast. Ja üks vinge veel. Eks? Väike üles vetru. Pea vastu. Väike, väike. Kohe läbi. Ausena. Neli viimast. Neli. Kolm. Kaks. Lähme risti üleks. Risti keskele. Risti keskele. Risti keskele. Tule veel. Kaks viimast. Ja puhkus. Hästi. Hantel ära. Ja ole ja siruta selg. Okei. Lähme edasi. Kõht. Õine. Hanteid rohkem vaja ei ole. Või veepudeleid. Me tuleme selili. Ja. Selili. Sõrm seo. Pea taha. Naba hoitud. Ja tõsta üles. Üles. Ja vaikselt alla. Tule veel. Tõsta üles. Hoia. Ja vaikselt alla. Uuesti. Tõsta üles. Hoia. Ja hakka vetruma. Väike. Väike. Kael on hoitud ja jälgi, et see lõuga vastu rinda ei pane. Toeta pea kätele. Hinge rahulikult ja muud kui vetru. Vetru, vetru. Veed sama. Neli. Kolm. Kaks. Üks. Ja alla. Vaikselt. Vastas käsi, vastas jalg. Mõnusalt pöörad. Tule veel. Pöörad ja tagasi. Hinga rahulikult. Jätka sama veel. Kaheksa. Seitse. Kuus. Viis. Neli veel. Neli. Kolm, kaks viimast. Hästi. Lähme jälle vaikselt üles. Tõsta hoia. Ja lase alla. Üles viines hingad välja. Veel sama. Tõsta. Ja alla. Me jääme üles. Hoia. Ja väike vetrumine. Kaheksa. Seitse. Toeta jälle pea kätte. Lõuga vastu rinda ära pane. Viimased. Neli. Kolm. Kaks. Üks. Ja lase alla. Vastas käsi. Vastas jalg. Pöördega. Üles minnes. Hinga välja. Ja. Suru üles. Suru üles. Kaheksa viimast, siis on tehtud. Kaheksa. Seitse. Kuus. Viis. Neli viimast. Neli.
kolm , kaks viimast , päris viimane ja puhkus . nii käed ühele poole , käed teisele poole , jalad ühele poole , käed teisele poole , niipidi ja vaheta . lükka ennast külje pealt üles ja ongi peaaegu tehtud . võta üks suur lai härk . kui sa soovid , jäta käed taha , siruta selg ja vaju otse ette alla ja tule natuke tahapoole . ja vaju otse ette alla , kui sa soovid , käed ees ja sirge seljaga oled all , hoia . Nonii , mine veidi allapoole , kui sa saad . hoia natukene veel . jälgi , et sa ei lähe küssi , pigem pikkusesse ja selg sirge . liigu kätega ühele poole , hoia , õlad paralleelselt eesmise jalaga ja hoia . eest läbi teisele poole , hoia . keskele . ja vaikselt üles , hästi , kõverda põlved , võta põlved kinni ja lükka ennast kumeraks taha , hoia . siruta selg , hästi , siruta üks jalg , jalg risti üle , siruta jälle selg , vastas käsi , lükka ennast pöördesse , tagumine käsi maha ja siruta pikaks ennast , hoia . tagasi ette , kõverda alumine jalg ja lükka ennast vastu , hoia . hoia natukene veel . ja vabasta , loksuta jalad ja teine jalg , risti üle , siruta selg , vastas käsi ja lükka ennast pöördesse . katsu mõelda , et sa oled pikk ja sirge . ja otse üles . hoia veel . otse ette , kõverda alumine jalg ja lükka ennast vastu , hoia . hoia , natukene veel . hoia veel . viimased . ja loksuta jalad . jälle kõverda põlved , lükka selg taha . vabasta , lükka ennast üles . pane käed maha , kui sa soovid , jäta üks jalg maha ja suru kand maha või kui sa soovid , lükka ennast läbi kätte ja teine jalg kaissu . mõnus säärevenitus . ja vahetus , teine jalg . ja vaikselt üles , kuumel selg üles , loksuta õlad , riie neli pea , ole hea , võta jalast kinni , kui sa tahad võtta sõbrast , emast , isast , lapsest kinni või mehest või pane käsi puusa , ole hea , lükka puus ette põlve taha ja jälgi , et põlv ei oleks liiga kõrval , onju , hoia . loksuta , meil on teine pool ka , jalast kinni , lükka puus ette , võid võtta kinni seinast kasvõi ja hoia . Nonii , loksuta jalad , võta randmist kinni , siikuta külje peale mõnusalt . ja teine pool ka , külje peale mõnusalt . sõrm seang üles , taha , siruta rindkene ja tagant sõrm seang , rindkene ette , hoia . loksuta käed ja suured õlaringid , jah , mõnusad suured . tule üks veel , hinge sisse ja välja , tule üks veel täitsa päkkadele , üles ja siuhti alla , loksuta . super tubli , väga hästi , tubli oled . loodan sind näha jälle järgmisel nädalal . homme teeb meil Stanislav kell 6 , onju , et tulge kindlasti lai.fitlife.ee lehele . kui sul ei ole kangi , saad ka rentida kangi siit , et täitsa kõik olemas , tepivingid ja võta ühendust . kui sul on küsimusi , mõtteid , siis võid kirjutada meile Facebooki , Instagrami ja anda meile teada , onju . ilusat laupäeva sulle ja kohtume juba varsti .